Awe nos ta celebrando e Consulado di la República Bolivariana de Venezuela hunto cu Instituto Venezolano ta celebrando nos di cuater feria turística. Cua ta e meta di e feria turística? Cu e pueblo di Boneiro sera conoci cu parti di nos cuminda, nos tradicionnan, cultura en general. Nos tin cinco tent awe nochi di cuminda y tin cuatro tent di artesania venezolano. Tambe nos tin aparte a bin fo'i Venezuela, nos tin diferente obra, casi 20 obra di artistanan plastico, pintornan di Venezuela, di diferente localidadnan di nos pais. Aparte esey nos tin nos un tent di institucional unda nos ta parti diferente foyetonan, informacion riba nos pais. E idea ta pa un bia mas pa e pueblo di Boneiru ser a conoci cu nos cultura, ser a conoci cu nos costumbernan, musica y cuminda. P'esey un bia mas agradeci na Nos TV pa e oportunidad aki y cu nos por sigui coopera cu e pueblo di Boneiru pasobra a traves di e actividad aki nos ta enlaza lazos, ban bisa asina, estrecho cu e pueblo di Boneiru. Durante cuater añanan cu a pasa por a ripara cu tin un crecemento cu e actividad aki? Si, si tin un, si tin un crecimento pasobra pa motibo cu antes nos tabata realisa na e Consulado di Venezuela, awor nos por primera bes ya nos hacié na e Parke Guillermina. Si tin plan pa sigui desaroya e actividad aki hacié mas grandi ainda? Si, e idea ta pa nos sigui continua cu e actividad aki. Esaki ta un actividad cu nos a tuma na serio, den e sentido cu hopi di nos hende di local, ban bisa asina, ta bishita Venezuela sea pa motibonan medico of de turismo. Nan ta bai hopi na Los Roques, ta bai Valencia, diferente lugarnan. P'esei nos ke invita a nos tur e pueblo di Boneiru bin bishita Venezuela. Bai nos tin nos ta ofrece diferente articulonan, tambe promove nos turismo di un manera sano, ban bisa asina. Y semper nos ta kere den ke nos nos turismo cada dia ta creciendo mas. E gobierno de República Bolivariana de Venezuela ta hincando hopi esfuerzo humano y material pa nos sigui crece nos nos turismo. Ta parte di nos entrada, ban bisa asina. Tin hende local tambe ta participa den e shownan cu tin y tambe den e tentnan of solamente hende invita di Venezuela y venezolano? No, bon, tin diferente, e mayoria ta venezolano pero tin hende local cu ta participa den e tentnan di nos. E idea ta cu nos por coopera cu otro, otro hende por participa dentro e grupo.